Diphu Matipung Nihanglangso arat thurpaksi tovar kacheselam pon. Socheng BJP Mondol Committee atum pen chingki chethan amei paman pon. Taralangso Karbi Jutang Aklam along phu vaisong akumlin kaparjapji aphan long-e kesom pon. Sampoorna Abhiyan ajaimek Chokihola ahavar Nilip constituency along kapaman. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu arongsopi keparlo ward number 4 Matipung Nihanglangso arong kachokim kedamtang 2004 aningkan penlo rong kachokim pon. Laso arong pini arni anta ke isi pen thang kachingthur asai klem pon avelang. Rong atovar kahenopik ajok rat atum kedam kevang aphan sungnanglo. Nihanglangso arong aklimsomar atum barla apor ahut school kedam kevang aphan ta plastic mate polythene si akeng chiphung pon nangkoklo. Ahut pen tovar kahenopik ajok klimsomar atum school kedun un-edet ta dolo. Lasi rat atum kedam kevang kachelengji aphan kejoi muchotji aphan pu matha ponsi Nihanglangso ahavar arat atum edon along tangka 500 chirungsi tovar kacheselam pon. Nihanglangso ahavar arat atum KAAC along kethe keding atum aphan tovar pen chinglok kaprek kaprek kachingthur asai klem ponji aphan Nihanglangso ahavar arat atum pen choningri dun bomlo. Lapen kedamtang kilik abatai tin ta vote ta ajok dun bomlo. Bonta pini arni anta KAAC atum pen Nihanglangso ahavar kachingthur keklem pon pedet aputhak Nihanglangso arong asar pen ningduk chepaklang pon. Lasi Nihanglangso arong atovar prapjin pen keselamji aphan Nihanglangso arong arat atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoningri. Neli dak Nihanglangso arong Matipung, Diphu, nelitum rong isi dak arong kesung keboi pen chenglok nelitum ko-an aningkan pen ne dak, since 2004 aningkan si establish lo. Pini arni an sitame nelitum rong rup kachelar atovar kave ajok nelitum abatai tin election sitame nelitum election ajok unlo, vote pidunlo, EM, CEM atum ta vanglo, sitame tovar aphan, lang aphan, me aphan pu, me nanglelo, lang ta longlo, ring kisuman longlo, sitame tovar aphan ma nangpipedet ajok nelitum jo heme jangre tekok tiki do dak rong sitame, sitame school apor keso ke-un-e apor sitame gari motor chelar un-e, lasi nelitum neli mena jongjung isi rong isi kachingri pen nelitum chirung chereklo. Adon adon chirungsi nelitum la pini labangso atovar dhalailo, cement chenamlo, sangti chenamlo, arlong chenamlo. Lasi nelitum isi kachingri kepangthek Karbi Anglong arat pulo tangte emena alongri, emena adim, emena aklong. Lasi neli isi kipudam abang lalo, kedamtang abatai tin sitame choningrilo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan sitame, ba EM, CEM, dak local MAC aphan sitame choningrilo, sitame avarsai a-facility ke do nangpipo po nangpipe. Lasi nelitum chonghong-edetlo, athe monit ke kesung keboi komantu pone chechine. Athe tovar ke lake arve ejang lote kanglitlo, nelitum chehelat masi un-e, school anta nelitum osomar chetoidun-e. Abatai batai ko-an aningkan ne. Lasi nelitum la prapjin pen isi non nelitum ne mena rong isi chirung cherek pen pachunlo he. Lasi kemesen, anose kemesenji pulote emena arat, emena Karbi khei longri kachinghon angthek do putangte Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame nangcherap nangchetodun asonte tovar aphan facility nangpi asonte anose nelitum Nihanglangso arat amekar don sitame nelitum ining arong ko-an ining karong pone lapente nelitum isi kurvangthu pajirthuji. Lasi neli ahin pen kachiningri abang lalo, non nelitum chirung cherek ko-an ma do sitame atovar abang complete anunde sitame la signboard pen la link road up to Men Ronghang arong 1 kilometers labangso a-road abang prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tovar la black topping nangpi asonte me muchotji lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen, Nihang Langso rong asar ahin pen choningrilo. Prapjin pen labangso atovar avarsai a-facility nangpi asonte mesenpo. Lasi rat atum sitame aning arongpo, kesung keboi tame jokpo pusi neli matha. Lasi town committee, town area puri lok pulotangte town committee atum sitame nanghumri ra ba avarsai pima facility do-an ke nelitum ta chohang un pen nangpi melo. Ta nelitum kehang un-e kali, hang unpiklo ta nangpipe. Jibon pu tovar jong nang tovar abang main lo mati. Chojor cholang pen danglok gari motor nangtum, bang gari le chevek, mena gari le chevek ta hem chepon le ti, anke polythene la kenglo hedi. Polythene nanglogai crisis student aphan nangkok ti nangba nangpo ja nangpo heloving. Anke dak arong pen link mesen abang ke hala ni, rong Nihang tangho pine ni kedun osomar atum la Ronghang arong pen Kakoti Ronghang arong pen di. Lapu atum student rong samsi pen helat abang ta dopikpik latum ante jinso meme ti. Lasi labang ke main road ason ha. Polythene chethon krai si van nangkok tilo nangba nangpo anke heloving abang dikdar. Adap osomar aphan kechethon ni mani tum mathadet. Osomar aphan school a-time kosonsi keledun hu. Arve janglo pulote. Lasi laso kachematha pensi netum pini netum chingvaisi rongsi chingvaisi pu kalilo. Eke ingphu amek kedo asonsi cheplangdetlo apot. Eke ingphu amek kedo ke dovai chiji nangpo lake, lake methangsi keso din chechinangdetlo apot. Itum chereng, cher- Kedamtang MP kelik ahut BJP si haipondetlo. Bonsitame Socheng MAC constituency ke BJP atum rempondetlo. Lasi MP kelik ahut kopi koson pensi APHLC atum along keremdundet ma pu aputhak chethan chimum padopon. Non nangkeleji Town Committee kelik lapen MLA kelik ahut abangke Socheng MAC along BJP atumsi chepahaiponthu nangpo pusi chingki chethanpon. Mesen vote itum chelong thek ma. Lapen laso train abangke ta Karbi Anglong det mati itum Socheng det kali. All India. Hamren 200 bedded hospital sitame kekim kerangpon tangpon thailo. Lasi prapjin pen ingpuponpo pusi MAC Headsing Rongphar pen pachinipon. Labangso kachethan kachimumpon amei along aluhi aman pen Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Socheng MAC Headsing Rongphar, Socheng VDC Chairman Joysing Kro, lapen Arongtin PS ameiphu Chunbang lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. 200 bedded hospital abang kadokave tanglaplo, dak abang la staff aputhak doctor pen danglok, nurse aputhak name appointment kipi dolo lapen doctor abang isi hini state pen tangte chelang, lasi lahui tanglaplo pote prapjin pen kadokave tame kangpui aphansi ready lo, labang ke te arni hot ponpe chot an chalo, ahem abang kadokave pen danglok, tan ready an. Pini ahokpet abang nelitum dak Bharatiya Janata Party Socheng Mondol jodeng lo, election jodet pen nelitum le dak keklem kedam angbong tame chetong phrui longle pin ason lang, lasi pini abang dak chetong phruilo lapen election asek, election pote isi lake ron ason pen banjo, election angbong nelitum song along angbong kechokche kelele lapen komatne aphan kipu ang ang le do pechet pechet halo aputhak nelitum dak kachidia cheseroi ning lahui aputhak si chingki ponlo lapen kevangji an tame election angbong tame nelitum ansose methang asong angbong pen methang asong aphan kapangtang thuji aphansi pini isi song aron aputhak tame chethan ponlo lapen keklem kedam ning aputhak tame chingvai ponlo lahui aputhak si chingki than ponlo pini abang. VGR aputhak abang kadokave ilitum social media along nangtheklong, labang ke nanglitum si arni abang rat asai klemlo pachethang ponlo je PGR VGR aputhak abang ke ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang si a-chairman lo, hadak high power committee senglo, lasi high power committee kedamtang nini nithom aphrang ilitum abarim CEM Joson Bey tame thanlo je high power committee along abang ke keklem barim lapen thekser ser khei aphan longri aphan kachematha kacheraikom alanglitum si pangtang ponlo lapen hadak abang ke isi pen isi si alanglitum chingvai ponlo, lasi notice ke pen danglok kopima keklem ning te hajar asai le klem ta government pen abang ke aron atang dokok halohi alanglitum klem ponbomlo, lasi angton alam abang ilitum high power committee pensi hajar a-decision ta en ponpo. Phu Waisong ta hako ahut Nihang Karbi Anglong arecho lapen inut anokbe lo. Bonta non ove kimi atum Phu Waisong aphan katengne atum si ke-onglo. Lasi Phu Waisong aphurkimo kirim kibi mate kapangrum akenangsot pu mathasi Nihang havar Waisong Serhong Thom pu isi hamphang mahang pathekponlo. Lapen Nihang havar Waisong Serhong Thom atum pen bor-iponsi Jakhong niphai 13 arni Karbi Jutang Aklam Serdihun Simiri ahemtun angkang along Phu Waisong akumlin kaparjapji aphan EM Surjya Rongphar lapen KCS amaiphu Chandra Sing Kro lapen rong asar atum pen bongkrok arnam puponjirsi bangso along-e somponlo. Bangso along-e kesom amei along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, Lumbajong MAC Johnny Timung, VDC Chairman John Hanse, Dhansiri Constituency VDC Chairman Niso Terangpi, KCS amaiphu Chandra Sing Kro, Hema asar Sekari Tisso, Vophong asar Longsing Bey, KARAA akongchunbang Harsing Ronghang, SGB Diphu Circle amaiphu Rajendra Terang anparta KRAA lapen ke KARAA Lumbajong lapen Dhansiri havar amei chunbang lapen meiphu atum chetongdunsi laso along-e kesom along ardi pidun. Nihang Waisong Serhong Thom committee amei pen isi Waisong akumlin keparjapji aphan pu kachesik mek do. Along penang ajiding penlo, council pen labangso akumlin parjap nangji pu nangpingkhat. Aphi sitame mohet neli lamthe ho ningjelo, neli methang kethekthe apot pen penlo, amatsi pining aningkan keparjap vek nangji ahut tame budget along nepon longledet, annual election pen long avedet. Aphi sitame non abangke akumlin non pen parjap bompo, moning a-budget alongsi nepon ponsi, apor ini keparjap ta ningkan isi bak apor nangji. Lasi labangso akumlin abang aphan Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department ahin pensi dak alangtum plan estimate kesemar tang do, lakh 20 bak atangka nangsot do pulo, laso ateng pen klemponpo. Lalo lasi labangso alamthe aputhak nelitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan than-etlo, budget along ave sar, aphi sitame nepipondet nangji alangtum labangso Waisong akumlin Taralangso along keparjapji tang palang thanlonglo, lasi choro parlo CEM sir aphan alangli ta klem ingnoi pu laso, mane go ahead, green signal nangpi apot. Lalo lasi ilitum Karbi akhei along ke nokbe do angbong pen, Thong Nokbe, Waisong ha kaprek kaprek atum angbong pen itum Waisong tame inut anokbe lo, inut arecho ason itum chehokponlo, athe alangli ke dak thoi ajo kenangsot pen pu Ronghang Rongbong ba Socheng dolo ba kaprek kaprek arecho do-et aphi angbong sitame dak thoi ajeng alongle khali vang adim si alangli puthot recho Karbi akhei itum kachingrum pen kedoji aphan labangso keparjap abang pu si Waisong lo, alangli ke pu Chomang arecho pen tame isi ahirjume kelong, Dimasa Kachari arecho pen ahirjume kelong, Ahom arecho pen ahirjume lasi Serhong Thom kepali long abang pu alam lo, lasi alangli kumlin ladak dolo pulote ilitum dak ke Taralangso along ke ningkan esek pen batai isi ilitum dak ke Karbi Anglong arat kachingrum adim dak jutang jubat kachit amen pen itum kachingrum kaikai ta do, jutang jubat laso rong aje do, lasi ladak dokoklo pulote Waisong araje lahenlo, Waisong nokbe ke lason henlo pu arang araje amo kumlin thekpon longpo, lata si lo, komane atum dak tirim tiram kachingdukji pule chiklemji pu sitame chiklem longpo, jo laso aphan lasi mepiklo pusi ne choro parlo alangtum laso committee atum aphanta. Itum arni kimi arni lo, nelitum la Nihang ahavar Waisong Serhong Thom asong pen ajirding klui pen kabor-i mane 2017 nelitum laso Waisong Serhong Thom amei amahang patheklo. Laso pen kabor-i pini an ke isi asap o chun pame bilang tame kechunji angdeng, kechunji angthek si theklonglo. Itum ning arongpiklo, athe laso Waisong pu abang ke ilitum Karbi Anglong mohet EM tame ningjelo, Karbi Anglong along inut nokbe lapen isi langdam pute isi arecho. Lasi laso recho aphan mate laso nokbe aphan itum non kedamtang an itum la government punon ba kaprek kaprek kethek kere atum punon ardi pida si itum theklong. Laso ardi papiponji aphansi itum bor-ilo, athe ardi bor-ipida thek lahelo je kaprek kaprek anokbe anokbepi ba songjapo songjapi aphan abang ke la itum Karbi Anglong adang la kumlin abang penang an adim abang ke iponlo. Sitame Waisong akumlin abang ke itum theklongle. Laso ajoksi itum laso kumlin sengdet pen mohet tame ningjelo amei along ta ladak Chutian Nala, la Bopong Rongker akom a-field alonglo, Laso along tame itum jongjung chirung pen itum isi angthek paklang ponlo, Waisong akumlin som pon-et lapen laso ahut 2018 aningkan la itum a non kedobom itum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang si ingpu ponlo. Laso thaksi non pini an abang ta ako la council pen kedeng pon abang itum ning arong piklo, itum la Waisong Ser Homthong Amei pen lasi council aphan itum CEM lapen itum EM Art and Culture Rongphar sahab itum choro parlo. Nilip Block pen patirpi ponsi Sampoorna Abhiyan thedung ajaimek paman pon. Assam Sorkar pen 2018 aningkan si kedeng poncheng. Laso ajaimek pen ajok Assam angkang kedo-an arat atum aphan isi varsai keme kipi ponji aphan si jaimek deng pon. Health education, women empowerment, nutrition mate kecho kejun pen ok pran keme kelongji aphan, sanitation lapen livelihood aphan si laso ajaimek deng ponlo. Laso amei along aluhi aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MAC Pobitro Rongpi lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mesen pen bangso amei pachun pon. এটা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা এছপিৰেশ্যনেল ব্লক হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। আৰু এছপিৰেশ্যনেল ব্লক হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰাৰ কাৰণে ইয়াত যিটো নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে বা খেতি কৰাৰ কাৰণে বা হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত যিবিলাক ডিফিচিট আছে, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপত, ৱমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট, এই গোটেইখিনিত আমি আৰু অলপ ইণ্টেনচিফাই কৰিব লাগিব ডেভেলপমেণ্টৰ, আপলিফ্টমেণ্টৰ কাৰণে। সেইটো কাৰণে এৱাৰনেছ কেম্প আজি হ'ল আৰু আমি ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ এই সম্পূৰ্ণতা। সেইটো কাৰণে মই আহিছিলোঁ, আমাৰ MAC-ৰ লগত আছিল তিনিটা ব্লক, চামেলাংচ, ৰঙিলী আৰু নিলিপ ব্লক একেলগে। আমি এই গোটেইখিনি মিলি আজি ৱৰ্ড অথ চবেই লৈছোঁ, we pledge to develop this and uplift. অহা দিনত মানে এইবিলাক প্ৰগ্ৰাম আমি এইটো, this is initiative, this is the beginning. অহা দিনত মানে ডেইলি আমি কাম কৰিব লাগিব। কাৰোবাৰ ঘৰ হোৱা নাই, সেইটো ইনকমপ্লিট হৈছে, সেইবিলাকত আমি চকু দিম। ক'ৰবাত টয়লেট হোৱা নাই, তাতে পানী অহা নাই, ৰাস্তা হোৱা নাই, এভৰিথিং ডেভেলপমেণ্টৰ কামটো আমি কৰি আছোঁ। সেইটো কথা হৈছে, with limited fund, যিমান ফাণ্ড আহে, সেইটোৰ ওপৰত আমি কাম কৰিব লাগিব। একদিনত গোটেইখিনি ডেভেলপ নহয়। Year 2016, when I become MLA, that time you can compare devastated Nilip, devastated Duarbagori. Now you see the mini stadium construction going on, almost complete. And roads construction everywhere, you can see. And Borpung Tarapung ৰাস্তা, North East Infrastructure Development 194 crore আমি sanction দিছোঁ, tender হৈ গ'ল। Very soon আমি কাম আৰম্ভ কৰিম। মানুহে ঠগি থাকে বুলি কৈছে। এইবাৰ আমি কৰা কাম ঠগা নহয়। আগতে কি কৰিছে মই নাজানো, বাট যিটো মই ক'ম সেইটো 100% ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ কাৰণে। আৰু মিছা কথা আমি নকওঁ, চিভিল কামবিলাকে কয় আৰু কৰিব, সেইটোৱে আমাৰ। গতিকে people are watching what we are doing. সেইকাৰণে বাৰে বাৰে ইলেকশ্যনতে বাৰে বাৰে জিকি থাকে, why? Because people love me a lot. I put every Itum un-an ke bor-i ponlo higher authority lo tame itum higher department aphan sitame isi kapale dolo. Itum un-an ke mane kapatang si thana sa sik dolo nane, ketang ya hem do, aphrang ke nearly more than 100 ahem do sitame neli dak van pen un-an bor-i pen non ke minimize lo. Ke nearly 25 to 30 household ason dolang sitame nelitum, neli ahin ba nelitum a-department ahin pen un-an ke kapatang aphan bor-i ponbomlo, lapen lasonsi ot ponbom ahem ta dolo, ba kisuman ke ke-ot tang ketang ta dolo, lasonsi minimize bom. Free medical check up mane mo pen, Sampoornata Abhiyan hedi isi saturation kuri nangji, la nelitum aphan 3 month to time nangpi do, July 4 pen up to September. Neli ke la 6 month, 3 months laso through NITI Aayog pen de la jitu pini Sampoornata Abhiyan to in collaboration with Central State Minister lason pensi collaboration kurisi, pen jitu kemang kechun un-e adim ka kemang kapachun ponji pu laso step kedeng pon do. Lasi non nelitum aphan non 2024 la non July 4th pensi nelitum aphan 3 months time nangpilo. Okol pini nelitum launch chot pensi dojoi nangji ba lapu pu alam kalilo. Lake anuttin a-department jitu six indicator kepilo latum a-department sitame kaike mata awareness dam nangpo. Anke la 3 months angbong nelitum si jenima non si 80% pen nelitum kosonsi 90% pali jima ba 100% pali ima pu alanglitum tame kaike nang hateme awareness name angton la majok anang anuttin a-department hoi pensi ne pi kerap kipi pen kapali pensi 100% pali ma laso aphan tame kabor-i do nangpo. Okol pini launch chot si nelitum dopik ji pu alam kali. Ya, anuttin sitame non chiklo jonthom a-time kipi do. Mane pini pen sitame la September anke bor-i nangpo. Paklem mane pachun ponji. Baideo la nangphan karju dolang. La nangtum nilip. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.